Hello guys, puila sabke salam janai di ase. Aji bi ami ekta video apni khan ke loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan laga poisa toh ahise na nai koina kineka check kuribo. Etu toh hoile PFMS etu laga portal te jai kena he check kurile tate detail pabole ase. Alag alag account, alag alag scheme laga poisa etu bi check kuribo pare. Specially farmer khan para toh hoile kineka detail check kuribo. Etu toh hoile PFMS portal te jai kena detail tate check kuribo paribo koina etu bi apni khan ke koi di ase. Etu PFMS portal te jai kena farmer laga poisa ke kineka check kuribo, etu wala opor te ekelog sabo ahibi. Google te PFMS koina likhibo aro eneka likhina search kuribo aro search kura piche te niche te PFMS koi kena dikhai dibo, highlight kurina thaka etu ke click kuribo. Click kura piche te eneka official website home page eneka khulibo. Eneka khulise koile arrow di kena thaka direction etu hisab te apni khan follow kuribi. Ena hoina jaise koile toh tate aro apni khan detail para janibo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Toh moi arrow dia etu jaga te payment status toh kineka check kuribo, etu ke click kuribo. Etu payment status click kurise koile next page eneka khulibo. Yate highlight kurina thaka etu DBT status tracker koina ase, etu ke click kuribo. DBT status tracker ke click kura piche te eneka interface dikhai dibo. Yate category te click kurise koile yate category te select thakibo. Tate moi PM Kisan select kurina ase. Aro niche te application ID, apni khan ke etu farmer corner te application ID kineka pabo etu bi puila laga video te ami banai dikena ase already. Tate ID pabo, etu ID loi kena apni khan note kuri rakhibi koina ami puila laga video te bi banaise. Etu ID toh yate fill kuribo, application ID. Aro opor te right side phale ekta ase, DBT status, tate payment ke click kuribo. Beneficiary ke nohoi kena payment ke, etu blue dot di kena ase already, etu payment choose kuribo. Payment choose kurina aro next te etia koa application ID, etu farmer laga ID etu fill kuribo. Ena kurina niche te captcha code, etu vote verification kobo, tate captcha code toh fill kuribo. Ena kurina captcha code fill kurina search kuribo. Eneka search kura piche te next te eneka detail apni khan ke eneka page eneka dikhai dibo. Payment details ke yate detail para dikhai di kena ase. First start toh hoile application ID para start kuribo. Aro tate screen te dia ke bhal para sai lobi. Moi sob toh nokoi thakibo. Hoile bi main important ki ase etu toh apni khan ke koi dibo. Application ID toh already ase. Aro validation toh hoile aji laga PM Kisan poisa pabole karne 25th September 2024 te already takhan para validation di kena ase, validated di kena ase. Aro fund status toh hoile already agency para approve kurina ase. Aro amount toh hoile pai thaka nishina installment hisab te 2000 hobo. Etu toh hoile already eneka approve kurina ase. Aro sanction of status ase, under sanction processing ase. Etia moikhan ke credit nokuri dia karne sanction of status toh hoile under sanction processing te ase. Aro niche te credit status toh hoile moikhan ke poisa bank te dhali dia, etu credit kura laga toh credit status toh hoile etia major te payment pending at bank ase. Aro etia toh hoile moikhan ke 5th October 2024 te hi etu toh payment toh credit kuribole ase bank te. Etu karne takhan etia toh under process te ase sob toh. Ketia etu 5th October toh par hoi jabo, moikhan ke credit kuri dibo, tate toh hoile etu status toh sob change hoi jabo, payment details toh. Toh sanction status toh hoile sanction close kuri kena dekhabo. Etia major te toh sanction status toh hoile under sanction processing ase. Etu toh hoile poisa moikhan ke farmer khan ke di dise koile toh sanction close kuri kena dikhai dibo, credit kuri dibo poisa toh bank te koile toh payment success kuri kena show kuribo, dekhabo. Aro etia major te sob toh under processing ase. Ketia etu di dibo moikhan ke, etu toh sob toh change hoi jabo, mane success hoise nohoile already sanction toh close hoise, eneka khan te status toh dikhai dibo. Account thik nai aro DBT link nai, eneka khan toh napabo. Aro farmer beneficiary bank active ase, DBT link ase, aro sob toh clear ase, etu khan ke toh pabo. Etu karne poila laga bi tate dikhai dibo, aro etia present te bi etu moikhan ke processing ja bi dikhai dibo, aro dise koa bi dikhai dibo. Aro etia under processing thakile bi kiba ekta bank te diktar ase koile toh rejected koina olabo. Etu karne moikhan etu PFMS laga status ke check kuribo karne apni khan ke etu bi koi di ase. To kineka check kuribo? Farmer beneficiary khan etu PFMS te nijor laga status toh kineka check kuribo? Poisa laga bank te thala toh aro under processing nohoile already credit hoise, success hoise, etu khan sob toh yate clear pra status toh dikhai dibo. Etu karne apni khan ke etu bi koi di ase. Aji etu video toh kunba najani kena thaka khan notun khan thakibo pare, aro kunba toh jani na thakibo. Etu najani kena thaka khan karne etu video banai dia ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. For more update, sai thakibi Tanaka Tech.